Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide fodewroko 19 augustus kmoto uit 1 Kroniki 13 vers 8. David nanga ala den Israelitisma ben dansi nanga den heri ati gi Gado. Den ben singi èn den ben meki poku nanga siter, harp, tamboerijn, simbal nanga trompet. David nanga ala den Israelitisma ben dansi nanga den heri ati gi Gado. Den ben singi èn den ben meki poku nanga siter, harp, tamboerijn, simbal nanga trompet. 1 Kroniki 13 vers 8. A leri wortu kmoto uit Filipi 4 vers 4 go miti vers 5. Un mus prisiri na ini Masra ala ten. Mi e taki en ete wan leisi. Un mus prisiri. Meki ala sma sabi a switi maniri fu unu. Masra de krosbei. Ete wan leisi. Un mus prisiri na ini Masra ala ten. Mi e taki en ete wan leisi. Un mus prisiri. Meki ala sma sabi a switi maniri fu unu. Masra de krosbei. Filipi 4 vers 4 go miti vers 5. A singi kmoto uit singibuku 272 vers 1. Yesus mi prisiri, Yesus yu mi diri gudu, mi granprei. Ke no tan solanga, mi e begi tranga, kon, kon na mi sei. Helpi fu yu wawan mi e angri, no wan sani boiti yu mi wani. Ete wan leisi a singi. Yesus mi prisiri, Yesus yu mi diri gudu, mi granprei. Ke no tan solanga, mi e begi tranga, kon, kon na mi sei. Helpiman fu yu wawan mi e angri, no wan sani boiti yu mi wani. Wan blesi dei lobi brada nanga sisa, blesi.